Сядьте, Кузьмин. Сосун Кузьмин. Ребят, сядьте, а не видно ничего. А у сады, у сады поведись. Сизин, жасран, немец. Өмірімді өзгеріп салады. Қарттыр, қалаптан сүйіндіз. Ақтым ойын, келбезін көзін қара. Жаныма әр айтылған сөзің дауалан. Махаббат деген, ойлы қозайтылған. Анамдан кейін, жаны өзің қара. Жүрші еркен, жанында арайлан. Бізге қарап, тамсансын талай қалып. Мендегі саған өзің сөзің. Теңдес жоқ, бізден сенде санай алып. Сен емалан, нақ сенім артып берем. Ол айын мен ендіше тау түрем. Жанында болсам, мен ұмыр бөлі. Кіршіксіз сезімдер. Барты дейді. Вот она. Вот она. Самое интересное. Сейчас мальчик встанет на коленочку. Вот же красавица это. Вот же они. Ой, какой мальчик полненький. На колено встань, на колено! Нет, на колено! Нет, что ли? Нет? Да, держи! Ну, она не согласна! Уже я согласна! Она не согласна!